Ыал эйгэтэ диэн хамсааһын бу биһиэхэ сэттис сылын үлэлиир. Ол сэттис сылын үлэлииригэр буолааны бу биһиэнэ ис хоһооно диэн төрөппүттэргэ көмө диэн. Билиҥҥи төрөппүт наһаа сайдыылаах дьаһаныбын дьигинэн наһаа информация элбэх буолан наһаа элбэҕи ааҕар көрөр эрээри олоххо практикаҕа киирдэххинэ сүрдээх ыарахаттатар ыарырҕатар вопрос наһаа элбэх буолар. Ону биһи практическай дьарыктары ыытабыт, онно именно психологическая уонна психотерапия диэнинэн ону трениннары трениннарга кэлэн дьарыктанан төрөппүттэр бэйэлэрин бу мин хайдах олоробунуй, миэхэ хайдаҕый, бу кэргэммин кытта сыһыаным хайдаҕый, оҕом тоҕо маннык буоларый диэҥҥэ боппуруостарыгар бэйэтэ эппиэтин буоларыгар көмөлөөбүт. Киһиэхэ бэйэтигэр туһалаах буоллун диэн. Уонна бу бүгүн буоллаҕына дьиэ кэргэн күнүгэр анааммыт биһиги бу биир тэрээһини ыыта сылдьабыт. Онно Древо жизни диэн компьютернай программаны били төрөппүттэр үөрэнэ олороллор, бэйэлэрин ноутбуктарыгар киллэрэллэр уонна дальше төрүччүлэрин оҥоруохтаахтар. Биһиэхэ Майаҕа быйыл төрүччү ыһыла диэн биллэриллэн турар, турар онон биһи кинилэргэ көмө курдук оннук программа киллэрэргэ үөрэтэбит. Уонна иккис чааһыгар буоллаҕына биһи родовая система диэн тугуй, төрүччү ситимэ диэн тугуй уонна бу киһи олоҕор киһи дьылҕатыгар хайдах дьайарый диэн. Ол онно биһи кэпсэтии уонна практическай дьарык ытахтаахпыт. Биһиэнэ оннук дьарыктарбыт биһиэнэ нэдиэлэ аайы буолаллар. Нэдиэлэ аайы төрөппүттэр кэлэн бэйэлэрин боппуруостарыгар, бэйэлэрин ыйытыыларыгар эппиэт булалларыгар дьарыктары ыытабыт практическай.